สันตาปาราชาคาชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกรรมปิมังปชังSo it's nice to be back here. Although I don't usually use the word busy for myself, I usually use the word that I have many things to do at the same time. But my life as a monk is like that. I've been overwhelmed with a lot of things to do at the monastery, and I believe that most lay people would amazed how much that the monk will have to do in the supposed to be peaceful life. Yesterday and the day before yesterday, I went outside to visit my student who was flooded in the big flood. You probably heard it from the news. And the water come up about more than 1 meters. About this, we can see this. Yes. And this student of mine, she was left alone in the house, even in the big city of Chiang Rai, in the middle of the city. Very strange indeed that stay in that house for 4 days without electricity and without I think that it more difficult with food and water. She said that you have to come to the balcony waiting for the drone to drop waters and food. And the most difficult thing is that she is a single mother and her son was at school at the time. And so he will have to stay at the school during that time. So they are separate. It was hard to imagine how one could deal with the kind of situation, not only dealing with the difficulty in front of them, but also the difficulty of thinking about the one they love. That make it very difficult. It might be very difficult to pass this time for 4 days, and then after the flood, you were left with the mess in the house, all the mud about this thick, and you have to clean everything, and you have to throw away a lot of things. It make another difficulty. So it come up to me that how anyone could prepare ourselves for that kind of the unknown situation. Because this kinds of thing, most of them say that they never expect it could be like that. I mean that if things go as we expect, we might not be suffer from it so much, right? But this one, the water level come up so quick, and they couldn't. They're not prepared for that situation, and make it worse. And dealing with loss in terms of properties, in terms of difficulties, it's hard to imagine that how we can deal with that kind of situation. But again, I think that in terms of Dhamma practice, we can always choose to be, like I use the word that
to be a slave of situation, which means that whatever situation happened to your life, that situation, I'm not sure I'm using the right word, dictate your life. You have to follow it, and it control you. It can bring suffering to you without any kinds of choices at all. But you have your own choice that even the external situation is not as you expected. You can choose to find some inner peace or find some skill that you can deal with it. I mean that for the situation like big flood, it's an extreme one that you have to challenge you to probably to the most of your capacity in dealing with suffering. But in daily life, to one level, you have to deal with that kind of situation anyway. The situation that might not bring you happiness. The situation that might not go as you expected is you expect it to be. So that ability to accept the situation as it is and be able to find some inner peace or find something that can uplift your mind during that situation, I think it's your choice and also your practice. Just imagine that if you are to be in that kind of situation for 4 days, waiting, worrying, not know what's going to happen, and everything is not uncertain. It can get worse, this kind of situation, and how you can deal with that kinds of thought about things that might happen in the future. How you can find your inner peace in that kind of difficulties. I think in our meditation practice, sitting meditation, for example, give you a kind of situation that might be similar to that to one level. It might not go extreme as the big flood like that, but then in meditation practice, you have to deal with a lot of anxiety, a lot of unwholesome thought that arise in your mind. You need to look after to your own mind. So this is a key. I like the simile that one Ajahn just told people about how we can deal with a situation in the mind. He simply said it just like you are making coffee. You observed it. In the morning you're making coffee, right? A cup of coffee, and you observed it, how good it tastes. If your coffee is not good, it doesn't seem to taste good. So what should you do? You just see what you can add into it, right? If you like it to be more sweet, you add some sugar in it. Or you try to add something that make it taste better. But if it doesn't seem to taste better anyway, you just throw it away and make a new cup of coffee. So this is a way that you can deal with your mind. Imagine that your mind right now is a cup of coffee. You can just observe that is it good or not. If it's good, yes, you can enjoy it. Take your time, sit back, and then having your cup of coffee, enjoy it for some time. But then, if it doesn't seem to taste good at all, just observe it, investigate it. Why it doesn't seem to taste good?
what we lack here. Usually, when we found something in the cup of coffee in your mind, usually is something that an unwholesome feeling of the mind, and there's usually some antidote of that. For example, if you are having some kind of anger, some kind of feeling unhappy, the antidote for that could be metta. If we can develop kindness, compassion during that kind of situation, it will be like you add some sugar into a cup of coffee that you suppose you like the sweet one, and it tastes better. You add something that make it better. If you are worrying about something in the future, you observe it right away that it doesn't seem to make good, taste good. It doesn't seem to bring wholesome feeling to the mind. You start to add more mindfulness about watching that worrying is concerning or worrying, thinking about something that might happen in the future, and be able to use your mindfulness to remind yourself that you are in the present moment right now. Thing in the future might be or might not be as you think. It could be like that. So this is the whole process. Why meditation practice can be very useful, because it provides you all this kind of skill that you can develop along the way. So once you are in the situation that could be extreme like that, you at least you have some skill that you can deal with this situation. Imagine that instead of being worried about what happened to you in that kind of big flood like that, the unknown situation like that, the unexpected situation, you keep observing your mind all the time, that if the mind unhappy, you try to do something that make the mind happy. For example, if you are worrying what's going to happen, instead of allow the mind think in that direction that might not be good for yourself, instead of doing that, you probably take some chanting. Focus the mind on some particular chanting that you can think about. At least you can have a rest in your mind for 5 minutes, 10 minutes. And then you can take some time to recollect the goodness that you have done into your past, thinking about the good people in your life. I think this is a topic that worth to develop your skill, thinking about good people in your life. Because have you ever think about that? That how would it be for your life if you think about your life and then you see that there are not many people, many good people in your life at all. Your life would be, for me, it would be miserable, right? But in the opposite way, if you think it through, and then you've seen that in your life there's a lot of good people that you have met, someone that you feel grateful for, someone that offers something, inspire you, or share with you some quality that you appreciate. For me, myself, if I were in a situation that I have to deal with a lot of suffering or difficult situation, one thing that I can explore and could spend an hour or more than that is thinking about
the good teacher in my life. This is one thing that I feel that I'm in debt with the school. I usually accept the invitation from the school and the hospital. One thing that I feel that I have some kind in depth of this one, because that in my life I really feel that I have a lot of good teacher in my life since I was in kindergarten. Who would have thought that even I ordained as a monk right now, I still keep contact with my teacher who taught me in the kindergarten level. He come to visit me. And in primary school, I have some teacher who has been very kind to me and inspire me in many ways. Also in primary school, high school, including university level, I have some sort of teacher, professor that I can knock their rooms and then discuss about something for an hour, or some professor that we met in the canteen. So I join them for lunch and then have some good conversation over that. Especially when I become a monk, you see, I ordained as a monk. I met with many good teachers. And with this, not only my good teacher as a monk, and it also remind me of the teacher of my teacher. So you see that thinking about this bring the positive feeling within your mind that I don't know about other people, what other people think, but I feel that being Buddhist, being humble, being grateful for what people have done in the past, uplift our heart, bring in happiness. Thinking about what people do in their life, people sacrifice something that we can benefit from that now. It give me happiness and I can deal with my difficulty better. The one story that I usually share with people, and I'm happy to share with people, with you all again, is a story of Ajahn when he was young. Please forgive me if anyone listening to this story for many times right now. The young Ajahn at that time, you have to see that this is probably more than 50 years ago in the countryside, rural area of Thailand. It was back then. It was a time that not many people know how to look after the monk. So most of the time, when the monk go for alms round, they only got sticky rice and some cooked meals, cooked dish, simple one. I don't know why, but back then, not many people offer fruit to the monk. But Ajahn Chah probably like to have some fruit too, like many of us. The story goes that when he was an abbot of Wat Papong, it was after that, the whole monastery, 7 monks, they got only 1 banana. So with 1 banana for 7 monks, they cut into pieces, 7 pieces, and share. So Ajahn Chah once told us that because it's very small, so they eat even the skin of it, because it's only that they have. So back then, this story even before that, when he was a young monk. On his alms round, he found one of the house that have the fruit tree called mafai. The tree full of mafai, and some of mafai falling down on the ground. So he know that the owner not
doesn't seem to want to just keep it for themselves. They're willing to share, but they just don't know that this can be given to the monk. See, so he, as a rule for the monk, we are not allowed to ask something directly from the lay person, because that if I were to ask something from Anthony here in terms of food, and it we call as an offense, I cannot eat it. So you have, being a monk, you have to allow yourself that free for people to offer you anything that they want to offer. You not choose or pick something. You have to let go of your own priorities, your preference. That this is the lifestyles of the monk. So Anchachai is like that too. But then at the time, only have food. He don't have fruit at all. So he see that a lot of fruit on the tree like that. So he asked the owners of the house who offering him food that, what's the name of the tree? It's a way of giving a hint. You're not asking directly. So you're giving a hint that, that the owners of the house said that it called Mafai, but she didn't get a clue. So she thought that he asked the name of the tree. So she just offered the names of the tree, not the fruit. And then the next day, he asked again that, is your Mafai sweet or not? Another hint. And again, she didn't get a hint. She gave the reply back directly that, yes, it's very sweet. Many people like it. So didn't know about that. So the third day is the day that he decided that he's going to go further for his tudong. So he packed and then go for the alms round for the last time in that village. So after that lady of the house offered him food, he gathered all his courage and tell the owners of the the owner of the house that next time, if the Tudong monk come for alms round, you can offer Mafai to them. You see the kindness of our teacher here, that he didn't ask it for himself. Right, because that he already gave her 2 hints, but she didn't get it. So he cannot ask from her directly. So instead of letting go, instead of don't do anything because that he didn't get Mafai anyway, but he's thinking about the next generation, because he knows that this woman is very kind and generous, willing to give, but she just don't know that she can give Mafai, the fruit, to the monk. So if she know, maybe the next generation benefit from it. The monk who follow will get Mafai. They don't have to deal with the situation like me. So just thinking about this kind of story uplift my heart. Sometimes I have to deal with some of the difficulties in my life. Just thinking about this, I feel that it encouraged me to keep going, because that my life as a monk has been blessed by all these good people, all good teachers who think about me in the future. So now that being a monk now, we don't have problem at all with fruit. We can have Mafai now. So you can see that every time that I have Mafai or also some fruit, I think about Ajahn Chah. Without him, probably we don't have Mafai in our bowl. So if you have many stories like this in your life, thinking about all the good people in your life, I think it's another topic that worth exploration. You think about it and then collect
the story, the good story in your life, and this will be helpful when you have to deal with difficulties in your life. So this is something that I like to share with you today. ภาษาไทยเนาะคือที่จริงอาตมาต้องขออภัยนะอาตมาที่ผ่านมามีภาระอย่างไม่น่าเชื่อคือปกติก็บอกว่าตัวเองไม่ยุ่งนะเพียงแต่ว่ามันมีงานเยอะมากนะวันหนึ่งมีงานหลายๆอย่างต้องทำนะช่วงที่ผ่านมาทุกคนก็คงทราบว่าที่เชียงรายน้ำท่วมที่วัดไม่ท่วมนะแค่น้ำขึ้นมาปริ่มสระถ้าใครที่เคยไปที่วัดจะเห็นว่าเรามีศาลากลางน้ำใช่ไหมแล้วก็น้ำเนี่ย2-3 ปีที่ผ่านมาญาติโยมไปก็บอกว่าทำไมน้ำมันแห้งเหลือเกินน้ำมันแห้งเหลือเกินนะทุกวันนี้ถ้าไปอีกทีนี้น้ำมันขึ้นมาปริ่มสระเลยนะเหมือนโบสถ์ลอยอยู่กลางน้ำนานเป็นเดือนแล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยปีอื่นเนี่ยมันจะมีสภาพอย่างนี้อยู่ไม่กี่วันน่ะบางทีก็สัปดาห์เดียวนะไม่นะ3-4 วันแต่เดี๋ยวนี้มันสูงขึ้นขนาดนั้นเลยอาตมาก็ไม่ได้น้ำได้ท่วมเองแต่ว่าก็ไหนที่จะช่วยคนอื่นได้ก็ช่วยเมื่อ2-3 วันก่อนก็ไปช่วยลูกศิษย์นะที่น้ำท่วมที่เชียงรายซึ่งบ้านเขาอยู่กลางเมืองเลยนะแต่น้ำมันขึ้นมาแบบสูงขนาดระดับคอนะแล้วลูกศิษย์คนนี้ก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะมีลูกชายนะเลี้ยงลูกกันอยู่กัน2 คนแม่ลูกนะแล้วตอนที่เกิดน้ำท่วมน้ำมันมาไวมากลูกชายติดอยู่ที่โรงเรียนอาชีวะนะที่ในเมืองแม่ก็อยู่ที่บ้านนะแล้วก็ติดอยู่ตั้ง4 วันนะโดยที่ออกจากบ้านไม่ได้แล้วพอน้ำท่วมเนี่ยเขาก็ตัดไฟใช่ไหมไม่มีไฟน้ำดื่มก็หาไม่ได้นะขนาดวันที่อานาไปเนี่ยเขายังไม่ถวายน้ำเลยนะเพราะว่าอะไรมันไม่มีแล้วตอนหลังก็พอวันต่อมาโยมพี่สาวอาตมาไปเราก็เลยเอาน้ำจากที่วัดไป ไปให้โยมคือมันก็เปลี่ยนกันนะก็ไปช่วยเขาทำความสะอาดไอโคลนหรืออะไรหลายๆอย่างแล้วคุยกับเขามันก็เลยทำให้เกิดความคิดที่จะพูดวันนี้ว่าอย่างสถานการณ์ที่เขาอยู่ลองนึกดูว่ามันจะยากแค่ไหนที่เราจะต้องนั่งอยู่ในความมืดนะแล้วดูน้ำมันขึ้นมาแล้วเราก็ไม่มีท่าทีว่ามันจะลดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้สักเท่าไหร่ลึกๆมันก็รู้ว่ามันน่าจะไม่กี่วันมันน่าจะลดหน้าอะไรเงี้ยแต่เนี่ยมันยากอีกอันนึงคือว่าก็เป็นห่วงลูกนะซึ่งไม่ได้อยู่ด้วยกันอีกเนี่ยใครที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็คงจะเดาความรู้สึกได้คือสถานการณ์อย่างเงี้ยเป็นสถานการณ์ที่มันสุดโต่งใช่ไหมนะแล้วอาตมาก็นั่งคิดดูว่าแล้วเราจะถ้าเราต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เราจะอยู่ให้มีความสุขได้ยังไงนะคือถ้าเราไม่ได้ฝึกตัวเองนะหรือไม่ได้พัฒนาจิตของเราเนี่ยเราก็จะตกเป็นทาสของสถานการณ์นะก็คือว่าสถานการณ์เป็นตัวพาไปนะคือเราส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ฝึกจิตของตัวเราเนี่ยเวลาเราอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้ทุกข์เราก็ทุกข์สถานการณ์ทำให้ร้องไห้เราก็ร้องไห้สถานการณ์ทำให้เราโกรธเราก็โกรธเนี่ยอันนี้เรียกว่าตกเป็นทาสนะของสถานการณ์นะแต่เรามีทางเลือกในฐานะชาวพุทธคือเราสามารถจะฝึกตัวเองได้ที่จะอย่างน้อยถ้าทุกข์ก็ขอทุกข์ไม่มากนะหรือถ้าทุกข์ก็อย่าให้ทุกข์มันตลอดเวลามีบางช่วงบางตอนที่จะทุกข์น้อยลงได้อย่างเช่นว่าถ้าเราเป็นคนที่เคยฝึกสมาธิมาก่อนนะเคยฝึกสังเกตจิตใจของตัวเองมาก่อนท่านอาจารย์เจ้าสาโรเคยเปรียบเทียบไว้ว่าการฝึกจิตก็เหมือนกับการชงกาแฟนะเวลาเราชงกาแฟเราก็ดูว่ากาแฟของเรามันอร่อยหรือไม่อร่อยใช่ไหมถ้ามันไม่อร่อยนะมันขาดอะไรใช่ไหมมันต้องเติมอะไรนะก็วิธีการง่ายๆเราก็เติมในสิ่งที่มันขาดนะแล้วถ้ามันทำยังไงแล้วมันก็ไม่อร่อยจริงๆเราก็เททิ้งใช่ไหมเราก็ชงเอาใหม่นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำได้การฝึกจิตใจของเราก็เหมือนกันคือการสังเกตว่าขณะนี้จิตของเรามันมีอะไรนะถ้ามันไม่อร่อยนะสภาพมันไม่อยู่ในสิ่งที่เราต้องการมันขาดอะไรเราต้องเติมอะไรอย่างเช่นถ้ามีโทสะนะมีความโกรธมีความไม่พอใจเกิดขึ้นอย่างเงี้ยก็ต้อง
เอาเมตตาเข้าไปเติมนะเพื่อแก้ไขนะให้นึกถึงเหมือนว่าจิตของเรามันเป็นถ้วยกาแฟนะแล้วเรากำลังทำอะไรอยู่กับจิตใจของเราในสถานการณ์น้ำท่วมนั้นแต่มาว่ามันน่าจะมีความกังวลนะอย่างวิตกกังวลอย่างนั้นน่ะจะทำยังไงนะทำยังไงที่จะตั้งสติก็เติมเรื่องตัวสตินะให้รู้ว่าเวลาเรากังวลเนี่ยเรากำลังคิดถึงสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในปัจจุบันนะเรามักจะคิดถึงเรื่องที่อยู่ในอนาคตว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ากลัวว่ามันจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นพอยิ่งคิดมันก็จะยิ่งกังวลเพราะถ้าเราตั้งสติเติมในเรื่องสติลงไปให้มากก็บอกว่าตอนนี้เราอยู่ปัจจุบันนะใช่ไหมนะเรากำลังคิดเรื่องอนาคตนะแล้วเรื่องอนาคตเนี่ยมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้หรืออาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะสังเกตไหมจิตใจของเราเวลาคิดเรื่องอนาคตน่ะมักจะคิดเรื่องลบได้ง่ายมากเลยมากกว่าเรื่องบวกอาตมาก็เดาได้เลยนะว่าสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยแทนที่จะคิดว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเดี๋ยวก็คงจะมีคนมาช่วยหรืออะไรเงี้ยไม่น่าจะคิดอย่างนั้นนะก็จะคิดแบบมันจะแย่ไปกว่านี้แล้วไอ้ข้าวของที่มันเสียหายนี่จะทำยังไงนะคือมันจะต้องมีหลักในการที่จะมาประคับประคองจิตใจของตัวเองนะอาตมายกตัวอย่างน้ำท่วมเพราะว่ามันเป็นตัวอย่างที่สุดโต่งมากซึ่งท้าทายความสามารถของเรามากซึ่งอาตมาก็ไม่แน่ใจว่าฝึกกันมาเยอะๆไปเจอแบบนี้จะรับมือกับมันได้ดีแค่ไหนก็คงมีบ้างนะที่จะทุกข์อ่ะไม่ทุกข์เลยนี่น่าจะยากเหมือนกันนะแต่ว่าในสถานการณ์ในชีวิตประจำวันถึงแม้มันจะไม่สุดโต่งเท่ากับน้ำท่วมแต่มาว่ามันก็มีเหมือนกันที่เราจะต้องเจอกับสิ่งที่เราไม่ชอบใจมันไม่เป็นตามที่เราต้องการอย่างเงี้ยนะเราต้องอดทนอยู่กับมันทำยังไงที่เราจะอยู่ตรงนั้นได้อย่างมีความสุขนะก็มีหลายอย่างที่อาตมายกตัวอย่างว่าเหมือนกับที่เราชงกาแฟจะเติมอะไรเข้าไปอันนึงที่เติมไปแล้วทำให้จิตมันมีความสุขได้คือการระลึกถึงความดีนะที่เราทำนะระลึกถึงคนที่ดีในชีวิตนะอาตมาในโชคดีตรงที่ว่าตลอดชีวิตเนี่ยเจอครูดีมาตลอดเวลานะอาตมารู้สึกเลยเป็นเหมือนกับนะต้องตอบแทนโรงเรียนนะเวลาโรงเรียนนิมนต์ก็จะพยายามรับนะเพราะว่ารู้สึกว่าตลอดชีวิตของตัวเองเนี่ยเป็นมีครูนะที่ดีมีพระคุณกับเรานะไม่ว่าตั้งแต่สมัยอนุบาลสมัยประถมสมัยมัธยมทุกยุคทุกสมัยอาตมาจะมีครูที่ดีที่จะมาเดินไปคุยได้สมัยเรียนมหาวิทยาลัยก็มีครูที่สามารถที่จะไปเคาะประตูห้องว่าอาจารย์ว่างไหมแล้วก็นั่งคุยกันเป็นชั่วโมงก็มีนะหรือเจอกันที่โต๊ะนะที่โรงอาหารเนี่ยก็ไปนั่งคุยกับอาจารย์แล้วอาจารย์ว่างก็นั่งคุยกันเนี่ยนะเป็นครึ่งชั่วโมงก็มีนะก็คือการนึกถึงอย่างเงี้ยนะมันก็จะทำให้จิตของเราเนี่ยมันเป็นกุศลนะแล้วอาตมาคิดว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญนะที่เราควรจะได้ทบทวนเพราะว่าถ้าเราไม่นึกถึงว่าอย่างนี้เนี่ยนะชีวิตมันน่าจะหดหู่แค่ไหนถ้านึกถึงชีวิตตลอดชีวิตเราเนี่ยไม่ค่อยจะมีคนดีสักเท่าไหร่เลยนะมันน่าแต่มาว่าน่าจะเป็นชีวิตที่น่าสงสารเนาะแต่ถ้าชีวิตของเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยคนที่ดีรอบตัวเราเลยนะคนที่น่ารักคนที่มีพระคุณแก่เรานะคนที่เกื้อกูลประโยชน์กับเราเราก็รู้สึกดีกับชีวิตรู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่ามีความหมายนะแต่อันที่จริงนะมันไม่ได้หมายความว่าชีวิตของเราเนี่ยถ้าเรามองว่าเรามีแต่ครูที่ดีเจอแต่คนที่ดีไม่ใช่ว่าชีวิตเราจะเจอคนไม่ดีไม่เจอเลยก็ไม่ใช่นะถ้าใครรู้จักเคยได้ยินเรื่องท่านอาจารย์เจ้าสาโรท่านเล่าเรื่องเดินทางในยุโรปของท่านสมัยท่านยังหนุ่มๆเราจะได้ยินเลยว่าท่านพูดแต่เจอคนนั้นคนนี้ที่ดีช่วยเหลือท่านอันนั้นอย่างนี้ตลอดเวลานะแต่ถามว่าในความเป็นจริงเนี่ยท่านเจอคนไม่ดีบ้างไหมมันก็ต้องเจอแหละใช่ไหมเป็นเรื่องธรรมดาแต่ท่านก็เลือกไม่จำนะมันเหมือนกับเราอาตมาก็เหมือนมีนะเราก็เลือกสินะทำไมจะไปจำทำไมใช่ไหมก็ไม่เกิดประโยชน์ทำไมเราทำไมจะไม่เลือกจำเฉพาะแต่ส่วนที่ดีๆที่ทำให้จิตของเราเป็นสุขนะซึ่งถ้าเราฝึกให้ชำนาญเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับเรานะ
โดยเฉพาะยิ่งในการปฏิบัตินะจิตที่เป็นสุขนะภาษาพระเรียกว่าปราโมทย์นะถ้ามีปราโมทย์เกิดขึ้นนะตัวปราโมทย์เนี่ยจะเป็นตัวนำนะให้เกิดสมาธิได้นะก็คือว่าปราโมทย์จะนำไปสู่ปัสสัทธินะความผ่อนคลายทางกายทางใจนำไปสู่สุขนะแล้วนำไปสู่สมาธิได้นะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สามารถที่จะฝึกฝนได้นะก็สำหรับที่จะการแสดงธรรมวันนี้ก็คงเท่านี้มีคำถามใช่ไหมขอบคุณครับ Thank you very much, Ajahn. And we have 2 questions. So I'll say the English one and Kriyu Yi will say the Thai one after. So the question is, how can monks protect themselves from a strengthened ego when they have a position of authority and so many people looking up to them, asking advice, etc.? Do some monks fall into that trap? And how can they protect themselves from a strengthened ego? I don't think I can speak for other monk. Each of us have our own situation to deal with. For me, my strategy to deal with this kind of situation is that learning to be humble. I feel very grateful for my teacher. I don't assume that my understandings about the Dhamma come directly from me. It's all come from my teacher, and it has been passed down from generation to generation. You can trace it back to the Buddha. Without all that good teacher or good monk, the Dhamma wouldn't be passed down to us. So they make it easy for us to access or to understand. So I feel that my understanding on Dhamma related to my teacher. So my role is doing my duty for that. I like the ideas of being the Buddha servant, not in a kind of negative sense, willingly to do it. Because that I feel that I benefit a lot from the Dhamma. I benefit a lot from the practice. So I want to share to people, for people, people, and I want other people to benefit from the Dhamma in a similar way that I been through. So I do this duty. So even people see me as a senior monk, people bow to me. I don't see it as a kind of the real sense of authority. I will see in the beginning that I see that people pay respect to me as a symbol. So I have my role, not only me myself, but the role as a symbols of the monk, representative of the monastic. So they bow to this color robe, and it's clear to me that when people bow to me, they not bow to me in person. They bow to my intention for the practice or the Dhamma that I value. For example, like being patient, or being kind, or learning to be able to develop our skill in uplifting our own mind, like I said in the talk. So if people value this quality in the mind, and I wish them that they can bring that back into their mind and develop this in their life, so they benefit from it. Not benefit from bowing to person, but bowing to the quality of the Dhamma, and then bring back the Dhamma to be developed in their life. So in this way, so I think this should help because that there's no sense of self here. It's more on the kind of connection, share something that I got from my teacher to people, and I hope that once you understand
it's not possible that you want to keep something good just for yourself. I think that many of you are here are teachers or parents. How can you keep only good thing for yourself? You don't want to share it with your children, your student. In the same way, I see kind of connection here that once I share with you something that you benefit from it in your life, for sure you will share it to others. So in this way we generate goodness, and goodness generate goodness, generate goodness. So there's no sense of self here. So paying respect, a kind of symbol or a kind of norm or ceremony that help us to be able to be together, or a kind of convention for me. But the reality that each of us, we have our own practice to deal with. Thank you. And I misspoke. The other question is in English, so I'll ask the other question as well. How does one protest in a skillful way that is aligned with the Buddha's teachings? What does it mean by protest here? Protest, like demonstrate, a protester for some sort of social cause or political cause, I think. I mean, the reason that I asked about the clarification of the word protest, if the word protest here means that you express your opinion, you disagree with something, you can do so in the Buddhist way, with kindness and aim for the solution. One thing that could be that as Buddhists we are careful is that we try to act out of anger or ไม่พอใจนี่อะไรนะ dislike. We try to be careful of that because that we know from our practice that emotion can cloud the mind, and we can make wrong decision through emotion. So usually when people doing protests, they usually come with emotion. That the part that we have to be careful. So in this sense, being Buddhist, we're not against the protest itself, but we are careful about the emotion that involved it and lead it to unwholesome consequences. So many things that start with good intention, but then when it mixed with emotion, it can go wrong. You can look through history that many things happen. Even war can start with good intention. So we have to act or do things through understanding or wisdom. Try to understand, being a Buddhist, it may look a bit slow, but we aim for the long-lasting benefit. First of all, before we protest about something, as Buddhists, ideally, we study about it. We study it thoroughly. Try to understand the situation as much as we can. Listen to any part, any one who contribute to that problems, so we understand fully the situation, and then when we disagree with something, and we can express our disagreement in a way that lead to the solution. And another part of the Buddhist teaching is that we learn to accept the consequence too. When we try to do something good out of our good intention, things might not come as we expect it to be. This is normal. Being a Buddhist, we learn to accept it, not surrender to it, but
just trying to see what is the cause and condition. Maybe this time the cause, the condition is not right, so we don't get what we expect it to be. Maybe in the future try to study and understand it, and then we try to create the causes and condition that can lead to the result that we want in the future. So with this kind of approach, we use wisdom and understanding in dealing with something that we disagree. ไม่แน่ใจว่ามีท่านใดที่อยากจะถามคำถามเป็นภาษาไทยแต่ยังไม่ได้เขียนแต่มีคำถามที่อยากจะถามไหมคะเราสามารถยื่นไมค์ให้ถามได้นะคะเชิญเลยหนูมีคำถามค่ะสงสัยว่าถ้าหากว่าในวันที่เราทำงานไปเหมือนพลังงานวันจันทร์มันสดใสเหมือนเพิ่งกินกาแฟไปแล้วแบบตาใสปิ้งอย่างเงี้ยค่ะพอทยอยวันอังคารพุธพฤหัสพลังงานมันลดน้อยลงแล้วพอวันศุกร์แล้วแบบมันมีประชุมค่ะอาจารย์ประชุมที่แบบว่ายมหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ค่อยมีสติที่จะตั้งหลักตั้งใจแล้วค่ะอยากจะขอคำแนะนำในการวางใจให้ทุกข์น้อยลงหรือว่าให้รักษาพลังงานของตัวเองแล้วก็เสร็จจบประชุมกลับบ้านไปด้วยหน้าตาที่แจ่มใสพร้อมไปใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขเจ้าค่ะที่จริงในคำถามคำตอบอยู่แล้วใช่ไหมว่าก็ไม่มีสติ ก็ต้องพยายามแบบตั้งสติคือแต่มาว่าอย่าไปทำงานเป็นอาทิตย์สิทำงานเป็นวันนี้วันจันทร์วันนี้วันอังคารมันไม่ใช่สะสมอะวันนี้ก็เป็นวัน1 วันก็จบ1 วันมันไม่ได้ว่าวันอังคารต่อเนื่องมาจากวันจันทร์สะสมต่อมาเป็นวันพุธสะสมต่อเป็นวันพฤหัสพอถึงวันศุกร์เนี่ยมันก็โอยาวมาแล้วอย่างเงี้ยแล้วรอคอยว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ก็จะได้หยุดแล้วก็รีชาร์จพลังขึ้นมาใหม่แล้วก็เติมวันจันทร์ใหม่อย่างเงี้ยนะคือแต่ละวันมันก็เป็นวันของมันเองมันมีอะไรที่เราต้องมีสิ่งท้าทายของแต่ละวันที่จริงเสาร์อาทิตย์ก็ท้าทายนะใช่ไหมไม่ใช่ว่าเสาร์อาทิตย์จะแบบว่าพักบางทียิ่งกว่าวันทำงานอีกก็มีใช่ไหมกลับไปอยู่กับคนรอบตัวเนี่ยก็ท้าทายมันก็คือถ้าเราก็จะรอว่าสถานการณ์มันจะต้องทำให้เรามีพลังขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างที่ว่าพอถึงวันศุกร์เราก็หมดแรงแล้วนะแต่ที่จริงถ้าเช้าวันศุกร์เราไม่ได้คิดว่าเราทำงานมาตั้ง4 วันแล้วนะว่าวันศุกร์1 วันก็ตั้งต้น1 วันนะแล้วก่อนที่จะประชุมก็ไม่ใช่เพราะว่านี่ประชุมหลังจากทำงานวันศุกร์มาเต็มวันแล้วนะมันก็เป็นประชุมเนี่ยนะอาตมาคิดว่าตัวอย่างที่อาจจะต้องศึกษาได้คือตัวอย่างของครูบาอาจารย์นะการที่ได้มีโอกาสได้เห็นหรือว่าได้ใกล้ชิดครูบาอาจารย์เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าต่อให้ทำงานเยอะครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้เหนื่อยนะคือทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าถึงว่าตารางของที่ท่านอาจารย์นะหรือของอาตมาที่โรงเรียนนะมันก็จะแน่นมากของท่านอาจารย์ก็แน่นมากกว่าตัวอีกแล้วมีครั้งหนึ่งนะเราก็แบบเมตตาท่านอาจารย์ใช่ไหมเราก็เห็นว่าท่านไม่ค่อยสบายบ้างเราก็จัดให้หลวมๆนะท่านบอกทำไมวันนี้ว่างมากเลยไม่มีอะไรทำนะแล้วที่อาตมาสังเกตคือก็มีคนชอบถามท่านว่าอาจารย์เหนื่อยไหมอย่างเงี้ยแล้วท่านไม่เคยบอกว่าเหนื่อยเลยใช่ไหมคืออาตมาคิดว่าท่านก็ทำงานแต่ละงานอยู่ตรงข้างหน้าเลยนะอันหนึ่งที่อาตมาเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงคือทุกครั้งที่ไปพบท่านอาจารย์เจยสาโรไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเนี่ยมันจะเสมือนว่าท่านว่างอยู่ท่านไม่มีงานอย่างอื่นท่านมีเราอยู่คนเดียวอย่างเช่นว่าอาตมาสมมตินัดไปพบท่านก็จะให้ไป
ที่ปักช่องใช่ไหมแล้วก็ไปที่ศาลานั้นเวลานั้นอย่างเงี้ยแล้วก็ไปตามเวลาใช่ไหมแล้วพอถึงท่านก็จะนั่งรออยู่แล้วก็นั่นก็จะชวนเราคุยแล้วก็ไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็สนทนาเสมือนว่าไม่มีอะไรรอท่านอยู่เลยท่านก็จะอยู่กับเราอย่างเดียวโทรศัพท์ก็ไม่รับอะไรก็ไม่ช่วงนั้นนะแต่พอหลังจากนั้นพอเสร็จของเราแล้วใช่ไหมอีกสักพักท่านก็มีแบบที่เขียนงานเขียนธรรมะที่จะต้องส่งอะไรเงี้ยท่านก็มาแล้วไม่รู้ท่านก็เอาเวลาที่ไหนของท่านไปทำอาตมาคิดว่าขณะที่ท่านคุยกับอาตมาเนี่ยท่านไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นงานอื่นท่านก็ไม่ได้อยู่ในความคิดท่านพอหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็ทิ้งเรื่องนี้ไปแล้วก็ไปทำงานอื่นนะท่านก็ทำเป็นงานของท่านไปนะแล้วท่านไม่เอามาสะสมเพราะถ้าสะสมเนี่ยมันจะเหนื่อยมากถึงเหนื่อยมากที่สุดคือถ้าใครไปทริปอินเดียกับท่านอาจารย์เนี่ยอาตมาว่ามันเกิน มนุษย์ทั่วไปที่จะไม่เหนื่อยแต่ทำไมท่านดึงดูผ่องใสได้ตอน4 ทุ่มก็ไม่ทราบคือเพื่อจะให้เห็นภาพเริ่มต้นตอนประมาณตี 4ก็มานั่งทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธินะถึงตี 5ก็ลูกศิษย์ก็ไปเก็บเต็นท์นะเราก็ไปช่วยท่านอาจารย์เก็บด้วยเพราะว่าท่านก็จะแต่นั่นคือท่านนั่งดูแผนที่เตรียมงานคือท่านไม่ได้อยู่นิ่งเฉยๆท่านก็มีงานอะไรของท่านทำแผนที่ว่าการจัดเตรียมในแต่ละวันพอเช้ามา6 โมงออกเดินนะเดินไปสักพักประมาณ7 โมงหรือก่อน8 โมงก็จะมีชาวบ้านนิมนต์ให้หยุดก็หยุดใช่ไหมเขาก็จะถวายน้ำชานะแล้วก็จากน้ำชาเสร็จเขาก็จะขอศีลแล้วก็นิมนต์ท่านอาจารย์เทศท่านก็จะแสดงธรรมเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีคนแปลเป็นภาษามาราธีนะ1 รอบเสร็จแล้วก็จะเดินต่อนะแล้วระหว่างทางก็จะมีหมู่บ้านหนึ่งนิมนต์ท่านนะก็อย่างนี้อีกรอบหนึ่งคือน้ำชาเสร็จก็ขอศีลก็ฟังธรรม1 รอบแล้วก็จะไปถึงเวลาพักเที่ยงก่อนเที่ยงก็ฉันเพลใช่ไหมก็จะมีที่เขาเตรียมไว้ก็ไปฉันก่อนใช่ไหมฉันเสร็จชาวบ้านซึ่งนั่งรออยู่นะก็จะขอศีลนะแล้วก็ให้ท่านอาจารย์แสดงธรรมแปลภาษามาราธีพระทั้งหลายเนี่ยช่วงนี้ท่านอาจารย์ก็เมตตาบอกว่าให้ไปพักถ้ามันมีอาคารที่มีห้องพระก็จะไปอยู่ข้างหลังแล้วหลับกัน สลบสลายกันแต่ว่าพระท่านอาจารย์จะต้องนั่งแสดงธรรมพอเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากท่านเทศจบก็เดินต่อแล้วบ่ายอีกประมาณสัก3 ที่นะจนถึงตอนก่อนค่ำเนี้ยก็ไปถึงที่พักพระทั้งหลายก็ไปช่วยกังเต็นท์ทำที่พักอะไรอย่างเงี้ยท่านอาจารย์ก็ส่งน้ำแล้วก็มีรอบค่ำชาวบ้านพากันมาฟังธรรมพระนี่พักได้ท่านอาจารย์แสดงธรรม อีกรอบหนึ่งมีวันหนึ่งที่จะมาไปท่านแสดงธรรม7 รอบต่อวันมันเยอะมากเลยนะถ้าท่านเอาทุกอย่างมารวมกันนะแต่หมายว่าท่านต้องเหนื่อยมากแต่ต้องมีวิธีการที่จะทำให้รู้สึกว่ามันก็เป็นแต่ละอันแล้วก็อาตมาคิดว่าท่านมีความสุขในการชื่นชมกับไอ้สิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าอย่างเช่นว่าท่านได้ทำตรงนี้มันเป็นประโยชน์ยังไงคือการประชุมมันอาจจะน่าเบื่อแต่ถ้าเราคิดถึงการประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการประชุมมันก็จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นอาตมาน่าจะเคยพูดเรื่องนี้แล้วนะขออนุญาตนอกเรื่องว่าการทำงานอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราอยากจะทำให้มีความสุขแล้วก็ไม่เหนื่อยเนี่ยมันจะต้องมีวิธีคิดที่จะให้เชื่อมโยงตัวเองกับคุณค่าของงานตัวอย่างที่อาตมายกอยู่เสมอว่าต่อให้ล้างห้องน้ำถ้าเราคิดให้เป็นนะเราก็จะสามารถจะล้างห้องน้ำได้อย่างมีความสุขได้อาตมามักจะยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่ตอนถ้ำหลวงที่น้ำท่วมนี่เหมือนซ้ำรอยมากเลยนะปีนั้นน้ำเยอะมากก็เด็กๆเขาก็ไปติดอยู่ในถ้ำตอนนั้นมีโยมผู้หญิงคนหนึ่งมาจากเชียงใหม่ไปเชียงรายเลย
นะไปช่วยเป็นอาสาสมัครที่นั่นแล้วผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีความสามารถในการที่จะไปช่วยเด็กได้หรอกนะเพราะว่าเขาทำอะไรอย่างนั้นไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำได้คือเขาทำความสะอาดห้องน้ำหน้าที่ของเขาคือเขาไปเป็นอาสาไปล้างห้องน้ำทุกชั่วโมงคือเพื่อให้เขาบอกว่าคนที่เข้าไปช่วยเด็กอาสาสมัครทั้งหลายจะได้ใช้ห้องน้ำสะอาดคือพอวิธีคิดอย่างเงี้ยอาตมาเลยรู้เลยว่าถ้าเป็นเราเนี่ยเวลาล้างห้องน้ำอย่างนั้นคือโคลนต้องเยอะมากเพราะว่ามันเละมากฝนตกอย่างเงี้ยเหมือนอย่างตอนเนี้ยถ้าใครเข้าห้องน้ำแล้วก็เราต้องไปล้างห้องน้ำแล้วมันมีพื้นมันมีแต่รอยเท้าเปรอะไปหมดอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงใช่ไหมเราต้องรู้สึกไม่ค่อยจะชอบใจแน่ใช่ไหมถ้าเราต้องล้างแต่โยมผู้หญิงคนนี้ต้องไม่รู้สึกอย่างนั้นนะเขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อนี่ดีได้ช่วยแล้วคนพวกนี้ไปช่วยเด็กมานะเราต้องแบบทำความสะอาดแล้วเขาได้ใช้ห้องน้ำสะอาดอย่างเงี้ยคือเขาทำงานของเขาให้มีความหมายเพราะอันเนี้ยการที่หาคุณค่าและหาความหมายของงานได้เนี่ยมันจะทำให้เราไม่เหนื่อยเนาะแต่มาว่าท่านอาจารย์น่ะชัดเจนมากเลยที่อินเดียเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยเคยมีใครทำสถิติท่านเทศไปทั้งหมดกี่กันน่ะมันอาตมาว่าน่าจะเป็น100นะแล้วเดินไปทั้งหมดแบบ300 กว่ากิโลมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแล้วอายุขนาดนั้นนะก็ไม่ได้น้อยแล้วนะ68แล้วในขณะที่พระหนุ่มทั้งหลาย20อะไรเงี้ยถึงเวลาตอนบ่ายเนี่ยนั่งฟังเทศท่านก็สับประงกแล้วแต่มาเล่าท่านคงไม่ว่าอะไรนะคือนั่งอยู่ข้างๆกันน่ะความเหนื่อยมันขนาดนั้นคิดดูว่าพระที่เดินน่ะคือท่านก็อายุน้อยกว่าอาตมานะก็เสร็จแล้วให้พรน่ะคือท่านก็ให้พรน่ะแล้วท่านก็หลับไปด้วยขณะที่ให้พรแล้วท่านสามารถจะส่งเสียงออกมาได้ด้วยขณะที่หลับแล้วนั่งอยู่ข้างๆกันแล้วมันอดขำไม่ได้คือเสียงออกมาเป็นเสียงให้พรแต่ว่าหลับไปแล้วคือเหนื่อยขนาดนั้นแต่ท่านอาจารย์ยังคืองานนั้นไม่มีใครกล้าบ่นเลยเพราะว่าเราเดินเฉยๆใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้ทำอย่างอื่นเนี่ยเรายังเหนื่อยสาหัสเลยท่านอาจารย์ทั้งเดินทั้งทำทุกอย่างวางแผนคุยกับคนแสดงธรรมนะตอบคำถามอย่างเงี้ยนะหนักกว่าเราหลายเท่าดูไม่เห็นเหนื่อยแล้วก็ดูสดชื่นนะแต่ถ้าคุยกับท่านเนี่ยท่านจะมีความสุขกับการที่รู้สึกว่าคนอินเดียมาฟังเทศท่านแล้วได้ประโยชน์คือใจท่านไปอยู่ตรงนั้นท่านเห็นสีหน้าสีตาของคนมาแบบตั้งอกตั้งใจมากยอมนั่งกลางแดดฟังเทศท่านอย่างเงี้ยนะท่านก็จะมีความปลื้มปิติไม่ใช่ว่าปลื้มปิติว่าท่านแสดงธรรมได้ดีแต่ปลื้มปิติว่าเหมือนกับได้ทำประโยชน์และอีกอันนึงคือท่านรู้สึกว่าท่านได้ตอบแทนพระคุณพระพุทธเจ้าอันเนี้ยท่านก็เลยอาตมาว่าทำให้ท่านไม่มีความไม่เหนื่อยเราคือคำตอบของอาตมาคือกลับมาหาคุณค่าและความหมายของสิ่งที่เราทำแล้วหาวิธีคิดอะไรที่จะทำให้จิตของเราเนี่ยมันเป็นกุศลเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เหนื่อยถึงเหนื่อยมันก็เป็นเหนื่อยแต่กายนะซึ่งมันไม่มีปัญหาอะไรนะพักมันก็หายใช่ไหมแต่ถ้าเหนื่อยใจนี่มันหนักกว่าเยอะเนาะกับนมัสการค่ะพระอาจารย์จริงๆแล้วชาวต่างชาติก็เหลือน้อยแต่ว่าคือรบกวนพระอาจารย์สรุปสั้นๆเป็นภาษาอังกฤษนะคะพระอาจารย์ คุณติ๊ก asked me to summarize the question, the last question. I have problem of its summarization. People know about that. So the question is about that at the end of the day, at the end of the week, we are exhausted from work. How we can deal with the situation, for example, on Friday meeting with enthusiastic, with some kind of encouragement and then some kind of energy.
that we still have like on the morning of Monday. So my idea is that if you look at the work as a whole week, you gather all exhaustions or some kinds of losing your energy over the days. By the end of the day, you feel exhausted. But instead of seeing it that way, you just split it day by day. Monday is Monday, Tuesday is Tuesday, not including. So each day has their own challenge. So we just deal with the challenge on the day. So my argument is that even on weekend like Saturday and Sunday, you feel like a resting day, right? But then they also have challenge for a weekend too. When you being back home with your loved one, there's another challenge, and sometimes it can be even more difficult or drain your energy, right? So the idea that you just focus on that. And another thing is that I give an example of following Han Ajahn Jeso trip in India, that we've seen him work from before dawn until late at night. Someday he work start at 4 o'clock and end at 10. And he still seem to be happy, doesn't seem to lose his energy. He should be able to smile and then continue his walk in a kind of good spirit every morning. So it's amazing how he can do that. I observe that, and I see that he finds his own happiness in each work, in each particular time that he focus on. For example, when he see a group of villagers come far away to listen to his Dhamma talk at night, at 7 o'clock, he feel happy for them. So he can spend another 2 hours with them. It's not only giving a talk in English, but it has to take time for translation. With talk and translation, it double. If people ask questions, it has to be translated into English, and he get answer in English and then translate into Marathi. You see, so the whole process like this take time, but he's still in his good spirit all the time. And even the young monk who walked with him, they were exhausted. We were so tired, but somehow Thant Ajahn seemed to be able to get his energy back. Considering we see that he is in old age now, 67, almost 70 now. So you see that his body is not the young body anymore. So, but I think that his mind, his spirit is not like that. So here's his way, that he be able to see the value, the true value of what he is doing, and also see the meaning of it. So by seeing the value of the meaning of what he's doing, it uplifts his heart. Another example that I explain to people is that even the job like cleaning the toilet, if you see the true value of it, if you have the way of your thinking to relate it to your value in your life, this kind of activity, cleaning toilet, can be meaningful and bring your some happiness to your heart too. For example, there's one woman from Chiang Mai who went to help to be a volunteer in the situation that 13 boy was kept in the big cave many years ago. Her job is to clean the toilet. Her way of thinking is that she couldn't help
the boys directly because she has no skill going to the cave, dive. But what she can do is to clean the toilet and providing clean toilet for those who help the boys. So every time she clean the toilet, every time she see dirt on the floor, she will not take it negatively, but she take it as a kind of opportunity that you can contribute something to the whole process of operation of this kind of saving the life of 13 boy. You see, she contribute something, and who can say that this contribution is not important? Who can say that there's no value in this kind of small contribution like this one? You don't have to be the one to be the hero to go to the cave, dive through the water and save the life of the 13th boy directly. But you can do something like this, like this woman that can contribute something to that kind of big level. I usually say this, and I will say it again, that being teacher or being school, teaching kindergarten children, they might not remember you or might not see the value that you contribute. But in the future, if all the students of Panyaden, they become an adult and they make the world better in their own way, you're contributing something. When they were young, you see, you have done your part, and that part is valuable. If you see this, meeting is part of that. Something that you have to, even it's exhausted, but try to see that it exhausts in terms of your energy of the body, but not the energy of the mind.